Undittun duri direct guri indi goda bekkan manuj. Ui do so hukko manuj ar ei indi so. Deho. Hudu hudu. So, ei so guys, mane bena miligun ai. Ama idu ole ekke guri phul bajanne ai de, ar phul gojanne. India de ekke guri solede. Ta ar toma idu Bangladeshot, Mizoramot hingi hingi sole. Ta comment guri janiyo. Te hi India ole ekke guri solede se paro. To hello, welcome to another my brand new video. To bekkunore juju ar patturu turu. To te ecche olode Phul Biju. To bekkunore siji Phul Biju ar happy Phul Biju. To ikkunu olode phul baje batte ecchonge, yo, Kittilsora mondirot. Ei so, ei undi manuchun do, hukku manuj oyon. Ki ole benne bojoman time oye, 6:30 bajibo. To 7ta sekke somoy ami jebongoi. Te tumi video bo sei thago, ecche video bo. Deho, deho. Hudu, hudu. Te se phulun huttun anuccho? Huttun? Huttun? Te to nekko ho? Tui nek lobe na muk lobe? Ini se na? Muk lobe de, muk do mone chunge nek lobe de. So guys, ecche video bo bojoman dol obo, hitte ecche Phul Biju, te ar hille ole Mor Biju. To advance bekkunore Mor Biju honne, to vlog ebo se dakko mo picchu follow guri. Ai so hukku ecchon manuj, je ecchon. To ekka pore jebongoi sora mokke. Se dago. So, ecche rally bo ole ettun ole ar indi ettun guri. Mane ebe mondir bo ole Hettirsora mondir bo. Samne Hettirsora mondir bo ettun duri rally gurinei jebak, te bekkune jei jai. Iyot jebakke sorat ei se dago de, guys. So, ei so guys, mane bena miligun ai. Hintu morottun ne, morottun ole bile alsi guys. Hi ar hobo, morottun ole alsi. Te te noi jon to ekke bana miligun besir bhag ettun, ekka morot hom ettun. To video bo sei rago, jigun jigun mile thaklo aro mile je paribo. Ei so, pura pottan booking oye. To ei onne morottun ole nei, aro ei so bana mili, mili ar mili. Morot ole bana hoi ikkun, ei so bana hoi ikkun guri agonne. Ar hi aro do miligun ole bekkun ecchon, morottun ole ekka hom de ai. Mane morottun ekka gumo paglo ai. Igun jadon bekkune. Ei so. To finally lunguni, ei se paror, ei phul bajebatte ai indi. To guys, finally se paror bekkun sora lunguni phul bajebatte. Ar ami indi agi, ar indi o hoyek jone bajeyon. Ar ekko ole menno ai, mane bej guri bajebak bek manuchun lunguni. Samonottun huttun huttun agon hijeni hobor no pang. Ei so. Te guys, ama idu ole ekke guri phul bajanne ai de, ar phul gojanne. India de ekke guri solede. Ta ar toma idu Bangladeshot, Mizoramot hingi hingi sole. Ta comment guri janiyo. Te hi India ole ekke guri solede se paror. Bekkune phul bajadon ar phul gojadon. Ei indiyo agon se paror. Ar hoikkun do bana photo udodonne degongotte mui. Hi ar hobo? Ar iyot jikko manuj degong, 99% bekkun mile, ar morot olode 1%. Se paror. Morot ekka prai hom. Mane hi aro morottun ole ekka gun pagol, gun jadon. Ei so ekke guri phul gojan, ei so. Undittun duri direct ekke guri indi goda bekkan manuj. Ui do so hukku manuj ar, ei indi so. Hudukko manuj oyon, ei so, ei so. Iyan olode samono Biju phul bajana ai. Ar phul gojana ai se paro. Mane tara jar jar bekkune phul bajadon ar ami ole indi sora par olo guys. Se paro. Mane amar ole phul bajana te guys, indittun duri mane ekke guri so indi bekkan manuj, bekkun phul bajana. Ar mui ekkunu jemmo guys. To video bo bej lamba no gurim, lamba suro gurinei lamne. Video bo gom no lagibo lamba suro ole. To ecche video bo eddur. Aja gorong tomattun gom lagibo ar huji thebo bekkune, gom thebo, huji thebo. To ecche video bo eddur, tata bye bye bekkune, next video dega. Tata bye bye.